Primer pugilista sin contrincante. Uriel Cáceres con Daniel Jaime. Edwin Naveda, Marcial Samayoa. Aurelio Espinosa no ratifican. Alan Palomino, Anderson Pareja. Con Gary Huachaca. Juan Carlos Albino y Arnold Choquicabana. Inocencio Poco, Alex Choquicabana. Cliver Guarua y Delman Bustinza. Vilca con Roswell Félix.
Atahualpa Chino Bravo. Aníbal Villavicencio, Connie Valdivia. Fernando Gutiérrez. Chino Vidal, Guido Bustinza. Reiner Huachaca con Ener. Julio Delgado y Omar Villavicencio. Jorge Aroni, Mauricio Chipani.
Edgar. Rafael Choquillana, Jorge Rosales. Martín Valenzuela Chuxín. La revancha, Angelino Chipani. Anthony Pareja, Mauricio Chipani. Hoy Vera Nicanor Poco. Neiser Palomino con Asto. No es Asto. Hijo de Marcos Palomino. José Anjo Lorenzo Félix.
Enerson Liceras del Mambustinza. Washington Narváez, Vicente Josco. Rosbel Félix Matarino. Felipe Capa, Jesús. Y un Valenzuela. Javier Yactomani. Eder Aroni. Bustinza. Noel Yactomani, Ñusco, Choquicabana.